borok pa pamarang ka lama lomo sagli hai chas ke borok bang ka hampu dangma masa ka sagara ma hai ais gola hai se Hello everyone, welcome back to my channel. Ngenarok bai haina haitinin kita vlog malai piuka jotane subscriber rok bahai tongbai khaklai nor jotone kaham tongbai na hanai e tinini vlog ke chingtabok thangnai tongo hampu bai yango goria mela tola sikoro oroni program ko belai khane borok bang haisi kai tinini program bo belai borok bang na tinin mela bo ngenar video no si phewe paitha jora nai tongdi nong thani kai sikon sa request ani channel no katalanga video nai tong ngenar kita please subscribe kanian tapok di ta bell icon chini di gajana sing notification manani pagai ngenar tinini vlog nai enjoy khai di ngenar ko direct mela mala laisnai 2000 years later. So finally mela o sok paikha borok pura kabangma marke borok bang kaisi yang bising dige thang naga na tai pese borok bang yang bising dige mo pura hap drop sikon ki or sasake kabangma yang o dukan dige thang naga na ma borok bra kemarang kaisi mela motamoti borok kaisi that's a phaitong ko borok yang dige kai pura dukan mamang mo yang to dukan mang yang lama ti mang borok besir pa yang di ke program main di ke program soli tongo o hall bus kan ma borok bang mane mara ka musik palalia haisi borok bang mane yang orchestra sol ma di thang nai kana cheto ang hall bus kango si tini ke program mang nai o jaga sikon borok saglak le pura hai sikon sa jaga se khaisyo program sol nai tongo ta shotang program sol Masamung kaisan nai pele ya na. borok ase kre yang di ke program solia khobla ayengo program nainan tang mane ke program solia khwaro local dance soli tong chere rok simi mosawoi gaon baga yang dogan di khaipe kha borok pa pamarang kha lama lomo sagli hai chas ke borok bang kha yang lama di mang borok se kabongma ayengo program di ke bisi borok se kre yang lama di mang se borok kabongma sida ro lama lomo sag yang tong borok marang ka borok khai mar khai bang khai si yang dugan tongati ke borok ase kre ayengo program solma di mang se ice gola asa kana ko ini na first time ice gola sanai washapan omo hairok sai na je ko ini na first time ice gola washapan ice gola rok ma se ko ngai tabo bahai ke making khain rong na phonong nai pura bahai ke snam no nai tong de video no skip khai oi pai thak jora yango ice ready khai tongo ice gola ni bagai ulas ice no bisingo danai wow ini na first time no omo hairok washapan sai banai se kya ngai bahai ke khaya monu kya ko ang kamu no already namti finance tong yang kau se bora bari ke khaise o amo kabo daoise o amo haike ri kan kano bora thanjangai thangpai na amo guys ini ice gula finally snam ready ka guys tabo amo chanai ini no first time mo rok wasipna chai na je ko mama jang sagari nang waise ini no first time ice gula chai na gana bahai hampu dang mama jang sagari mo hai ice gula waise
Thoka yang tei khela rok mang yang mang se borok kobong ma khela thalai ma jaka si beri serai jotono thalai jang mamang ngai si tam pai khaja ria kun pe kho dugan mamang yang okai yang lama digi kai mung kai yang lama digi tabo kai yang program sole ma digi thang nai kana kisa hasing ko thang kai program sole ko tabo sole kana ne kana pura ko ma mo program khaimeni jaga bele chikon jaka ang bisingo habai nanen pan jaga kre pura amo ground pung thansi amo ground chikon tiria bala yang lama digi ro mangse borok tongwai sio borokle bangka haise onek jaga kotor bage se sijaga hayengi tongo tangno program stadium draw warga sar borok rar kobma yang lama dige basono borok tobo karon ga yang ma jikon bage borok sagli yang lama dige ro mang yang tongte mang se borok nai tongso क्या बात है program ni jaga ekdom chikon nanya ro onek cost ok jeng bakha town hall bus kang ni kisa chikon sa ground no sing ke ba na de yang gate rogo busai yang bare rogo mang si tong man har chu yang tro man har ba chu
program nanya rok seleka nogo thangsinai jaga bo chikona bo nai aram nagi haisi tinini program belakene marang haisi ekdom pura batar mache siro walai wasana hanri tu phuma haike pura atiki mose phanya ni chongtham mase boroni sida jaga jikon titia kun mote bera besartei buina naisoma haike se naima phasio ekdom amo jaga chikon rok bondong mangnai pura chikon sajaya amo nai ekdom nanya ni kosto kaham kai man nukliya kai belakha na program to kan rok bo nugumang na kaham kai norok enjoy khaikena kai norok channel ko talanga video na thana kisa subscribe khlai di the bell icon chini di jonne notification manani bagi tini blog amsang na hai hai norok next blog o taisa malai finai